Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa da·alni gitalgipa vlog ba da·alni video-na. Dengmande ripengrang, da·alni vlog de ian bilsi gitalni vlog ong·gen. Bilsi gitchamrang re·angjok, da·ode bilsi gitalsa hajok ripengrang. Dengmande da·alni vlog de ian bilsi gitalko chingni songo maidake celebrate ka·achim, na·simang iakon nikna gita man·gen. Beben, na·simang ma·a dingtang grikaniko nikna gita man·jawa. Maina Christmas-o jekai dakachim, uandake dakanikoba nikna gita man·gen ripengrang na·simang. Dengmande ripengrang, skanggipa dingtang grikani de ian mo. Angni ku·rangba dingtang iakon bilsi gitalni kri. Baligasa, soldini a·sel dake problem ong·enga mo angni ku·rang. Dengmande ian bang·a dingtang grikaniko nikbebejawa ripengrang. Christmas-o jekai dakachim, uandake dakakon na·simang ia video ba da·alni vlog-koba nikna gita man·aigen. Haida chrokani mande bang·batnaba gnang da·al pakde. Ia bilsi gital ong·ani gimin mo. Maina chingni songode bilsi gitalo bang·ronga. Dake chroko, chrokme sa·e dama doke an·seng mitingode dake bilsi gitalo bang·batronga ro mo. Dake mande na·simang video-ko chu·gimik niangbo. Namnikenchim ong·ode video-koba like ka·rangna gita gualnabe ripengrang. Aro subscribe ka·na gualnabe na·simang gitalgipa mande ong·genchim ong·ode mo. Dake mande na·simangni jonganako support ka·na sikenchim ong·ode support ka·bo, subscribe ka·achi, dakchakachi mo. Dengronde sakantinan Happy New Year, namgipa Happy New Year sakantinan ong·china, gitalgipa bilsiko an·chingna Isol patiaha, sakantinan Happy New Year mo. Dengronde da·alni vlog-kode na·simang joljol niaiboha. Dengimna ripengrang, da·o pasachi re·baengaha. Mo, angni ai mangde, abi mangde, isojok, da·ode anga san·jok. Mo, dengimna ia gate-ko chipangna gita nanggen. Jim maseba. Yo, dakplawa. Dengimna iakoba salpengna nanggen. Dongjok. Da·ode re·gengaha ripengrang. Ian chingni song. Black topping-ba dongpaja ching songde. Mo. Maidaken. Re·baengjok. Ripengrang jacket okna gita nangen dakpidinge. Mo. Ia jacket-ko okbagen anga da·o. Re·bapilengha nokona da·o. Oke donamni pilgenok. Re·baengaha ripengrang. Cholarangkoba ganchi gandapaiaha. Ia t-shirt dongare dongachim. Asolde mande ra·memna gitok reng rara dake nikaero. Ganchiba jolsrangaiaha. Dengimande re·baengaha. Da·ode ian ripengrang pasachisa re·baenga. Da·ode mi cha·na gitasa re·baenga. Manede chingode mi cha·isa giljako ka·ronga. Skang chingni atchu ambian indake dakbaengani gimin. Iakon ja·rikkuenga da·onaba. Dengimande na·simang nikangaigen. Mo. Aro Christmas-ni video-de na·simna gilja ka·okode mesokatjok. Da·oba mesokatjanaba gnang. Indiba kali cha·a, choka. Iakon na·simang da·oni vlog-ko mesokanaba gnang. Mo, ia sokjok anga field-ona. Okay. Manderang tom·tokengaha. Ong·aiha. Abang, Happy New Year. Hai, Gume, Happy New Year. Happy New Year. Maikoba agangenma? Ma agananirang dongja, maiko gura, gura cha·na gre, bhaji cha·na gre. Mamara. Hai, Happy New Year. Hai, Happy New Year. Maikoba agangenma? Maiko agangen ia bilside, an·sengma, an·sengjagenma, nongol panterang, chroknan gong·genma, gong·jagenma, me·aparangde, ia bilside, ga·sugen ine aganengachim. Ga·sugen aganengma? Awe. Gumera. Ia bilsi gitalo maiba mi bijak song·anio, cha·anio angara 50,000 prize-ko man·angaha. Dake mona de. Awangara. Ja, aganani dongja. Maikoba agangenma? Maiko agangen. An·seng nikengama? An·senga, Isolni rakkianichi ka·sae ia somoiona chingko tom·tome rakkienga. Uni gimin chinga iarangna Isolko mitela. Acha, mo. Andake ian aganani dong. Maikoba agangenma, ama? Happy New Year-niko? Happy New Year-niko da·o ia sko, do sko ja·si sualengo. Darangnaba palsaba gitchak gija an·ching tikatna. Ia chira karan natenga danang. Bijakna sengengahana bisingde. Mi cha·na sengtokengahana. Mi cha·na sengenga. Mai bijako cha·gen? Gita pura. Gita pura gitako songja. To purara. Manden jumon koi inde Christmas-ni bijakon. Christmas to bia sana ro ya, asole Christmas to sana. Dakemina gita pura cha·man·jaemina da·asa gita cha·na am·engana. Mani? Mai bijako cha·gen? Wak pura. Wak pura. To, dakemina. Ira. Hei, wagaman dongja inde. Mai bijako cha·gen? Mai bijako cha·gen? Wak. Wak. Ia uamangni family. Family ka soi dei. Wah, boma kamprakba bia. Jadi ia kamprakasim da·nang mo. Maiko cha·gen? Gita, gita, no songjana, jumang nikenga. Jumang nikenga. Ha, mai purako cha·gen? Nara. Nara, ku·sikan dongja. Mani, mai bijako cha·gen? Baring bilati. Christmas-rango baring bilatiko cha·gen ne? Dikna sko ja·teng, bi·bik kapa. An·seng ma? Bhaji an·seng an·sarai. Tama chrokgen ma? Chrokgen. Pole, mai bijako cha·gen? Wak. Wak, gobar. Ba. Cha·na sikengaha, okkringaha. Au, na·a mai bijako cha·gen? Wakara, secret dal·gipa cha·gen. Oh, nikjenga nang·ko, ichi andalenga, ichi babo jasenga, ichi. Nikaha. Wak be·en, secret-ko cha·gen, gipokgipa dongaba uko. Dakemina? Unagra cha·jawa. Tang chrokgen ma? Okkringaha, chrokgen tiksi. Tang chrokgen ma mani? Chrokgen ba. An·sengenga ma? An·senga. An·sengenga. An·sengenga ma pajong? An·sengenga ba. An·sengenga ma? Sualtokenga mo? Ia uamangni family, mijale bisun. Mijale North Garo Hills-ni bijaksani. North Garo Hills-ni bijak ia. Tangsek matchu pura. Uamangde mijalen starting ka·engjok. Angko invite ka·gija so ka·dakenga. Ta·a matchu. Ta·a matchu. Babo, na·a mai bijako cha·gen? Da·o do·o cha·gen. Do·o bijak ge·sa. Do·o bijak lelera. How's your day? Great. Great. Nang·ko cha·gen da·ora? Happy New Year. Happy New Year. Awang Happy New Year. Ade Happy New Year. Happy New Year. Babu Happy New Year. Happy New Year. Oi sir. An·sengenga ma? Hi, Happy New Year. Hi, Happy New Year. Hi, Ajong, Happy New Year. Happy New Year. An·sengenga ma? Ian Chingsongni picnic, bilsi gitalni. Dingtang dingtang group. Ia mangara Waksko group na. Cha·bo, pajong. Tiksi cha·bo. Cha·engaha, de palgni cha·gen. Cha·an cha·kuja, cha·engaha nakamo. Mai bijako cha·na am·enga gume? Kapgipako tiksi cha·batgen. Kapgipako ma? Tiksi ma? Awang. Awang. Cha·bo okai. Okay, okay. Item bang·ane. Ambe. Cha·bo okai. Ia bisong do·o pura bena. Bisongde do·o pura group. Mani, cha·bonai okai. Mai bijako cha·enga, mama? Ha? Mai bijako cha·enga? Oh, da·o chinga baring balti songa. Oh, baring balti cha·enga? Baring balti local songe ra·bara. Oh. Tip-top ma? Oh, tip-top. Mamara? Maia? Wak pura ma? Ga·singjok chingre jong. Cha·engjok namkanen. Cha·enghama? Cha·engjok. Mai bijak cha·na am·enga? Wakben bhaji. Tip-top ma? Pura. Wakben pura, dikmikbana ia kapgipa. Wakben kapgipa. Ge·sarangko duate mesokbo. Cha·kuja jam. Bas tak kon da tailok. Hai. Tip-top ma? Guys, boleh wah. Wah, songoni, songoni. Yei, yei. Sail de. Miko ni to mesa ya. Ya, Betmang group. Songoni dongka, songoni. Ya, Kamrup group-rang iarang. Cha·bo. Thikse. Kara nangja cha·bo. Sengdet. Mamara, mai jako cha·enga? Beba wak pura. Wak pura koma. Toa ma? Toa, toa, cha·enga. Oh, cha. Ara. Are, kapgipa mongko cha·a. Kapgipa mongkosan. Oe. Gimna, iamang ma·nangsa. Family-ba bang·pacha. Family-ba bang·pacha bisinde. Aro. Ya, angni mi. Awang, toa ma bijak? Toa ba. Acha. Ma? Haru. Adimang ta·a songgipa. Toa. Two round. Ripengrang, cha·man·jok, okkaha dakpile. Da·o giljachina re·baenga, giljachina tarina gita re·baenga nokchimo. Somaide re·angeha, dako mai daken. Salchuoba, sal jatchingoba giljakode ka·rana nanggen. Maina uan important ong·ajokona. Aoda ujoko jokon. Tang·o re·bapile aoenok. Mija aoa kento soldi man·enga anga. Dekento ku·rang change ong·enga. Ripengrang. Ku·rang change ong·enga angni. Ku·rang. Mija attamo chiga·sincha wakemana. Sokjok nokona. Nokona sokjok. Iang decoration tarigipa. Degimnade, vlog-ko chu·gimik nikoebo. Tang osama chutnya. Giljachina re·baenga. Silaima angara. Silchakromo. Re·baenga. Giljachina re·baenga. Salte salchuengjok, chingade dakpile late ong·engjok. Dakoba mo. Re·baenga gilja. Gate watenga, ia songsulni raparang. Dekimnade copyright ong·naba kene nikpila. Niman mo, soka meha gilja. Taraka giljaba. Mo. Nang·kode Merry Christmas niming, Happy New Year-ko kal·a. Hi. Happy New Year. Oh, ka·amo. Happy New Year. Hi, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Hi, Happy New Year. Happy New Year. Hi. Node Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Au mara. Indakesa.